Tangte ilitum achatai along pen puthot Karbi Anglong arat aphan nangli kepachiniji alamthe neli nangkarjuji ke lapenlo. PGR, VGR alongle eviction vekji ma? Nangli labangso aputhak klardak pen Karbi Anglong arat atum aphan nangli than tha to. Kardom dei, Karbi Solangdo arat kelang arat atum aphan ho. Pini alangli neliphan nang-arju thulilo. PGR, VGR alongle Bihari keche aso atum aphan eviction ji ma pu. Neli kecho aphrang ta than-ik alo, eviction se. Eviction se pu kepu dam adim abang ke alangli man ta ningje damde mati ha Bihari atum alo. Bihari atum along ningje dam alangli lapu helo, eviction se komatsi eviction pora. Na eviction er pora le, eviction se lahai ke, bang ningje tha alam, mai thang tha alam pu mati di. Laso alam ateng pulote alangli eviction se lo to. Ison alam do-ik lang. Alangli halabangso ke hai nangji, hai nangji pu pen ajok Bihari atum abhudan ta kelongji aphan alangli ningje damdetlo tema. Sita alangli aning aklong pen ako ning langcham-et chematha thura khei tu khei. Aron ente aron. Aron ateng pute la keche kebi aso atum, la Bihari Bengali atum, non PGR VGR alongle along kedo thip atum aphan ke hala khei kachinghon, longri kachinghon arat ardi patan thura abhu ta hai-et mati di. Anke eviction thorthor de no. Anke laso ateng pen langdam pulo tangte labang ke alangli kaningje ateng padam thorlo. Khei aphan ta la-an kachinghon avedet nangnaklo. Lapen longri kachinghon avedet nangnaklo. Laso apotsi eviction selo, eviction sedet ke pu monit atum kehangjolo ke ente. Lasi nangli halabangso abang ardi chepatan thu munak ra khei aphan, longri aphan la kachinghon ardi patan thu munak ra nonke nangli abhu ta hai-etlo mati. La apotsi nangli abang non abang eviction thorthor de noi. Neli ya choningri abang ke sar atum ho dei. Lasi eviction serek kemar rat atum abang ke aning ke-oi, aning kekang, aning kethi, kachiru abang kachiru, areng ahu chepaso abang chepaso. Pilo ma alangtum apran amui ta chepidetlo. Apran amui ta chepilo, mane hala aphrang ta longvok kedam atum lalo mati di. Do or die. Halabangso apor ta kithi ta atum chodenglo. Laso amen pen ajok. Lapen non puta lasonsi rat atum ke dothiplo. Si labangso alam aputhak ke nangtum council kedo atum ardi chepinon, ardi abang ke lahenlo. Nangtum ajat pen sitame nangtum aphan nangpahai-etlo, nangtum council alongsi dolo. Authority ke nanglitum alongsi dolo. Eviction ji, eviction se, nanglitum aphuthaksi dolo. Lapusi rat atum ke nangchonghong ra, nangchonghong ra, nangchonghong ra, nangchonghong ra, pulok bonglo sar atum. Ko-an nangchonghong thunang alang. MP, piloma MP akai si juthu-etlo besar alam. Ningkan pho alangli MP pen MP da. Ne, damthu-etlo kam jo. Non la-an ta eviction se la. Lapusi la-an abang nangchonghong ephu lok bong kali, non ke kithi kejangji anatthusi, kevir kemanji anatthusi vangbomlo athe virve upai ave. Lahai keche kebe aso jongsi nang eviction sedet arni, non ningkan kep bak le ke eviction se anta Karbi atum ke kevirlo pule pudet tame. Amonit ke nangvirve, alongri ta nangvirve, bonta power ke avelo, power thangta avelo, council kedo pen ale thangta avelo. Neli kachini ateng abang ke. Ahok, kevir pu alam aputhak pasoni pason thom alam do. Longri abang nangcherai thippo, abang nangcherai thip, abang nangdothip, le pute, lake kevirlo bonte. Karbi Anglong pupo, mo ke Karbi Anglong puta chepu jongjong pu. Lapen power anta alangtumsi cherai thippo. Mo aphi abang ke MP, MLA, CM, EM ta latum achitim phuk nangdodundetlo pulo tangte konatsi ilitum kedo lang. Lahelo don atum. Bang non la-an vet aning ke itum cho-eviction thekthe. Itum thangta chopu haihe. Anke non ningkan kep bak aphi lo putangte Bihari ke ha angtan pen abahir ta vangbompo, Bengali non ajat ta dak vangbompo, bang chepa-okbompo, bang chepengbompo, apeng nangdopo. Lasi non aron kelong ahut, council along labangso Sixth Schedule aron ateng, Ilitum bonai peme ra labangso klem serak ra koi kali le pulote itum akhei ke kareng dok kareng niji amo ke itum ke longdundelo. Kareng dok kareng niji kali, kithiji angring, kai niji angring. Jisi ilitum ke mekri meklang si kedo nangji angring si dobomlo. Lasi lake dojok plotji aphansi arni arni achiklo achiklo aningkan ningkan. Ningkan ko-anlo mata nangchonghong bomlo. Lake Bihari Bongali angtan pen kevang keche aso atum aphan alam aputhaklo, dak ilitum along dim tarklong pik tengdet. Labangso itum adim nangdopet, labangso nangpadolongledetji aphansi rat atum ke nangchiningri rat lapen aning vang hangjo hanghai ke kopi apotlo ma, ason kaprek kailo. Lasi la kelang arat atum ta ning chibi peme tha, ning siring chap peme tha. Ilitum PGR, VGR alongle la along kaprek kaprek along kedo do-o lang la keche kebe aso atum. Lahai atum pen nanglitum kopisi nangtum akai along plang ma, chetong ma, la munthik tha. Laso ateng aphan latum comment ta pinon, ning aklong pen, khei aphan matha pen, pilo ma, longri aphan kematha pen le comment ta pi ingot. Labangso alam ahok ahok he ke comment kipi ta pi thapthap dari bang abe kedun pen. Pilo ma, eviction selo pu abe kedun pen ke dak comment kipi akam avelo. Eviction nangji ma, eviction nangne ma. Eviction nangji pute comment ta pi ingot. Lahelo neli ponji abang ke pini ke neli la-ansi lamthe ingtonkoklo. Kardom dei, Karbi Solangdo arat ha.